Hnub no los tham txog txoj kev uas sib pab, kuv pom coob leej ntau tus uas muaj kev sib pab tag muaj kev sib tu siab. Peb ua tib neeg nyob no na, txhua txhua tus yeej xav kom muaj tus pab yus. Thiab muaj qee lub sij hawm yus kuj xav kom yus yog tus pab luag lwm tus sab nraud thiab. Vim txoj kev sib pab yog ib txoj kev uas txhua leej txhua tus ntshaw thiab xav tau. Txoj kev sib pab yog ib yam uas muaj nuj nqis heev li nyob rau hauv peb lub neej uas peb niaj hnub nyob tam sim no. Tab sis yog hais tias koj pab tsis yog chaw thiab koj pab tus neeg ntawd tsis yog tus neeg tsim nyog koj pab los yog tias koj pab yuam kev neeg lawm, koj txoj kev pab yuav tag nqis mus li los yog tias yuav tsis muaj nqis dab tsi. Ces yog thaum uas koj txoj kev pab tsis muaj nqis lawm ces koj xum tsis txhob pab zoo dua qhov uas koj pab nws ntawd. Vim li cas kuv thiaj li hais li no? Tej zaum koj yuav tsis nkag siab, tab sis kuv yuav muab piav kom peb txhua tus to taub hais tias vim li cas yog tias peb pab tsis muaj nqis ces peb xum txhob pab. Yog hais tias koj muab lub tswv yim zoo zoo mus qhia rau ib tug neeg twg, lub sij hawm luag yuav ua yam dab tsi, es koj coj mus qhia, koj coj mus hais tias yuav muaj yam no yam tod yam pem yam nrad, nws yuav hais tias koj dag nws, ces nws yuav tsis ntseeg koj, nws yuav xav tias koj ntxias kom nws ua txhob tau yam ntawd xwb, yog thaum nws tsis xav tau koj lub tswv yim. Thiab yog hais tias koj muab nyiaj mus rau ib tug neeg uas nws tsis xav tau nyiaj, los yog tias nws tseem tsis xav tau kev pab ntawm koj, tab sis koj cia li muab nyiaj rau nws no ces nws yuav xav hais tias yam uas koj pab nws ntawd yog koj saib tsis taus nws, koj txhob txwm muab nyiaj coj mus nplawm nws qhov muag. Yog li ntawd, ua ntej koj yuav pab koj yuav tsum tau xav. Thiab yog hais tias koj muab ib txoj kev hlub rau ib tug neeg uas nws tsis muaj lub siab hlub nrog koj, koj nyiam nws, koj hlub nws, koj muab koj txoj kev hlub tag nrho rau nws, koj hais lus zoo rau nws, tab sis nws tsis nyiam koj, nws muaj txoj kev hlub nrog lwm tus lawm, ces nws yuav xav hais tias nws dhuav thiab nws ntxub koj heev, qhov uas koj niaj hnub thaiv nws txoj hau kev. Yog li peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua ntej koj yuav pab ib tug neeg twg, koj yuav tsum tau saib seb puas tsim nyog pab es koj mam li pab. Yog tsis tsim nyog ces koj tsis txhob pab. Koj txoj kev uas koj pab nws ntawd thiaj li yuav nyob muaj nuj nqis. Ho yog tsis li ntawd ces txhua yam koj pab nws yuav tsis tseem ceeb dab tsi thiab nws yuav tsis muaj nuj nqis, nws tseem yuav tig ua ib txoj kev mob siab rau koj. Mas ib tsoom kwv tij Hmoob, txog qhov no xwb, thov ua tsaug ntau. Ua ntej koj yuav pab ib tug neeg twg saib xyuas kom zoo mog.